Tulluartumi kingullermi atuffassigama oqujuttuarineqarpoq qaannamik sukkaniunnermi ajugaasut tunissutissineqareermata Uummannarmiut Tinuteqisaarmiullu oqujuttuartussaminnik utaqqiinnalersut nerersuareernermi kingorna. Oqujuttuartorisartagartillu Kikila oqujuttuartilerpaat. Kikilallu oqaluttuaraa siulimi qanga misigisarsimasaat. Oqaluttuaraalu inuarullikkat. Kikilallu oqujuttuarnera massakkut nangissavara. Taarsisimalersorlu umiap qeqqatungaani sissuertuusup malugilersimavaa soorlu atimini qernertumik alliartortoqalersoq. Isigeqqissaarniarlugu pileriallaraa inuararpassuit akkersaraallutik qanilliartoraanni. Uninngalluaannarsimavoq. Akkersaraateriaramik ilakasiat umiap issoraa tigoriarlugu qaqisimavoq, tassalu ammassanik nakkaatitsilerluni. Ataanigooq ilakasii ulapputeramik puunnguanut nassataminnut ammassat poortorlugit. Taava sissuertup inuarakasik taanna ammassanik nakkaatitsisoq talikasiatigut tigusimavaa. Tigusakasia tupannermit nillerujussuariarluni tigumminnitsini paffiatigut kiisimavaa. Kiitittoq aamma tupannermik misigilersimavoq tigummisakasini iperarlugu inuarakasillu nakkallarluni. Taamaasiniariartoq sissuertuusut taakku marluk tamarmik ataatsikkut ammut pississimapput. Maleriaraluarpaanngooq, taamaallaammigooq eqqaanni qernaarpalukkamik, tassagooq erngerlutik tammarput qimarrallutik. Illumi pigaartuusut inuarakasiup nilleranit kalerrissimallutik anisut ilaliullugit misissuiaraluarput takoqqinnagilli. Kisianni umiap ataani puuarakasik ammassanik imalik nassaarisimavaat, immaqagooq uitsannermik ilakasiata tiguniarlugu puujorsimasaa. Tuttunngooq amianik meqquikkamik sanaavoq, assunngooq qitulisarluagaq. Ilaqutariit taakku puuarakasik taanna ukiorpassuarni paarisarisimavaat tikeraartiminnut takutitagaralugu. Tigusigaluarnerup tamatuma kingorna imermiuni najugallit taakku malussaqqinnitsuuissimapput. Qularnanngitsuminngooq anusinngukasillarneramik. Taqqanna nunarujussuummat nassuttuumullu ataannarluni taamani ukiivigineqartarsimagaluarpoq. Kisianni ukiisartuugaluit qimaannartarsimavaat paasinerooq ajornartumik piliatik ilanngarterneqartuartarmata. Qularnanngitsumik tassa tamakku inuarakasiit ilanngarterisartut paasineq sapertagaat. Ukiuni arlalippassuarni taqqanna ukiivigineqassaarsimagaluarpoq. Qangatsiarsuarli aatsaat aneeraagaluakkut maannakkullumi aallaarsimaaqatigut Mikisulukkut Inequnaalukkullu Kangerluarsummi ukiisarsimapput malussarsimanatillu. Aneeraagaluakkut Kangerluarsummi ukiinerat sioqquterujussuarlugu ilaqutariit ataatsit Attup avataani Maniitsumi ukiivillit, Maniitsoq ukiivitoqarsuusimagami aammalu eqqaa nataarnalissuusimalluni, nassuttuumukarlutik Eqalussuarnit tammaarsimapput. Angutitaat pilerisaateriarlutik Eqalussuit tasersuatigut qajartorlutik qinnguanukarsimapput tuttusioraluarniarlutik. Tulakkamik takusartik tupinnarnerartarsimavaat. Qinnguagooq pallilerlugu kisianni pingajortik uparuarmat qiviariallartut allamunngooq asseqanngilaq timiminni nuna tamarmi soorlumi aalasoq. Inuararpassuinngooq qimaallutik qummut aallarsimapput. Takullatsiaannarpaanngooq taama tappavunga tarripput. Tulakkaminngooq takusaat suli tupinnarneruvoq. Aalisagarujussuarooq tatsip sinaaniippoq. Umianngooq marluk uiguleriissillugit takeqatigigunarpai. Immaqaluunniinngooq sinnerlugit. Nerpiiarneqarsimavorooq kisianni ilarsua suli nerpeqarluni. Eqalorujussuartunngooq isikkoqarpoq aappaluttorsuarmillu nerpeqarluni. Niaqorsuamigooq kigutai qiterlertut takitigaat. Qimerluanigooq sulussugutaasa saanertaat umiap iputaasut takitigaat. Nerpissuarooq nutaaqimmat usissatik naammatsivillugit usilersoriarlutik utiinnarsimapput inuarpassuit takusatik pillugit aavarnissartik nakeriunnaaramikku. Nerpissuit tikiutaat ilaat ooriarlugit ilaat pujoorsimavaat. Tassagooq aqaguani aamma aallerfigeqqikkamikku. Eqalummunngooq pujuukkamut eqqaanarluinnarput mamarluinnarlutillu. Qaannat marloriarlutik aallertarmata pujoorisimapput aasigaangamik pujugarisartakkatik sinnereerlugit, imaallaanngooq ukiorsuaq inuulluaatigaat. Nassuttuumit avannamukarlutik Eqalussuarnut periaramik aamma takuniaqqissimavaat. Saanikuinnanngorsimavorooq qularnanngitsumik inuarpassuarnik nerpiiaqqinneqarsimalluni aammalu teriannianit nerineqarsimalluni. Saanikorsuigooq taamani suli takussaalluarput. Allerorsuata saarnit tigusimavaat kisiannigooq manngernermit sanasassaanngingajapput. Ukiuni arlalissuarni saanikorsuit taakku takussaasimagaluarput, kingornali issikkiartorlutik takussaajunnaarsimapput. Tupinnarnerartaraanuna aalisagarujussuaq taanna amuneqarsimasutut issimammat niaqorsua pavaningaatsiarsuaq qulliulluni paperorsuatalu ilaa tatsimiilluni. Majorarsarujussuarsimanngikkunigooq amuneqarsimassaaq. Malunnartutuuavorooq allerorsui putoqarmata qilerfiusimasutut ittumik. Kisiannigooq tupinnaqaaq aalisagarsuaq taama angitigisoq inuarakasiit amusimassappassuk. Immaqaluunniinngooq majorarsisissimassavaat. Kikilaap oqaluasaava nuannerseruttortoq ullorortorsuuvoq. Unammeqataasimasut ilaat qasusimanermit nerilluarsimanermillu nunaannarmi sinilertarsimapput. Taamaammat oqujuttuartup oqaluasaani tamaanga killiinnarlugu nipangerpoq unammeqataasut tupernut sinikkiartorniarallarmata. Utoqqartaat unammeqataasimanngitsut Mikisulukkut Inequnaalukkut ulimukarnera iluatsillugu qammavissuarni qamalerput. Iginniarfinnguami aallaarsimasut uteriarnissaminnut piareersarlutik neqit panertuliatik kingulliit panersiiginnalerpaat pujuukkallu inaarsarlugit. Angutitaat pilerisaateriarlutik Tasiusap kujataatungaani tatsit nerlerniarfigilerpaat allatuutigalugit mamartaqimmata isaqalernissaalu missiliornarsimmat. Qajarpaalussuit taama aallaraqaat. Tatsit arlaannik nerlerit isikkani marluk naammattoorpaat paasillugillu isasimasut. Taseq angisoorsuunngimmat isumaqatigiipput qamasuliinnariarlutik Taseq illugiillugu unguniarlugit qamasut tungaannut qaqitinniarlugit. Kangiatugaatigut ungusiartortut ilaata mianersuaalliorluni takulliineratigut nerlerit paartorlutik nunap tungaanut aallarmata allatut ajornartumik arpaliutiinnartariaqalerput asulu Taseq uiartertussaallugu. Tulluartoq kitaatungaatigooriartortunut ilaavoq. Nerlerit nunamut qaqiniariartorlu siulliulluni annguppoq. Marluk uloriarlutik tatsimut avalattut ilaginnaannarlugit sinneri timmerallattaarlutik nunakkut ingerlasorsuit angugaagamigit qungasii qissallaannartarlugit tamakkeramigit uteriarluni aatsaat angutikattak naammattoorpaa malersueqataasimagaluarluni aamma sussaaruttoq. Tulluartup qulit tamakkereerai aatsaat allat anngupput. Nerlerit marluk tatsimiittut silattortoorlutik qaqiumajunnaavipput. Akianit ilaasa milloortaraluarpaat qaqitinniarsaralugit ajornaqaarli. Nuna qanilligaluarlugulu avammut sangoqqittaraat. Taamaasiuinnalermata Tulluartoq oqarpoq: Silattoreeramik tamaaniitilluta qaqinavianngillat. Iluatinnaqaat. Eqqoriaraluaannaqisigik, toqukkutsigik, milloorlugit tipitikkumaarpagut. Taama oqarlunilu miloriarami aappaa avaarluarlugu eqqorpaa. Milugaa isaqqilatsiarami toquvoq. Aappaa allat millooraluarlugu eqqorneq ajuleraat miloriaramiuk aamma eqqorluavippaa. Paluga miliuna. Tulluartoq misigilerpoq ilani tamaasa susaartillugit nerlerit isikkani marluk tamakkerlugit. Tulluartup inuuvoq sakkortuumik piumassusilik. Suna ilinniagassaasinnaasor tamaat tamaviaarulluinnarlugu ilinniartarpaa. Ilinniagassani sunaluunniit ilinnialeraangamiuk kiinnami saaniitittuartarpaa aatarsuarigaluani Qooqa. Ilinniakkani ilikkariartuleraangamiuk tamatigut misigisarput soorlu anersaamit najorneqarluni. Taamaammat sungiusarnermini upperilluinnarpaa aatami anersaavata najortuaraani nakussatsittaraanilu. Tulluartup sungiusagaasa ilagaat illusaat. Ungasissumut illusariarnissaq ilikkaannarnagu aammali illusariakkap eqqoriasaarnissaa ilinniarpaa. Timmiaq sunaluunniit milluummik inukkani illusariartarpaa. Illusariarnermi siullermi unioraluaraangamiuk tullissaani eqqortarpaa. Peroriartuinnalerlunili paasereerpaa nukersornikkut aatagigaluani Mikisuluk Inequnaalullu angunaviarnagit inuugami tuattuulluni allanngorsinnaananilu. Kisianni sungiusagassatigut allatigut nukersorfissaanngitsutigut sungiusarpoq tamaviaarluinnarluni. Nalunngilaa sukkassutsimigut aallaarsimaqatigisartakkaminit allanit angumaneqarsinnaanani. Taamattaaq kinngusaqattaarnikkut eqaarsaarnikkullu. Tamakku naammassereeramigit illusaat ilinniarpaa ilikkarluinnarlugulu. Arpanneq aamma sungiusagaraa nalunagulu nunaqqatiminit angumaneqarsinnaanngilluinnarluni. Tamannali unissutiginngilaa, arpannermut sungiusartuartarpoq. Nukarsuani uquna sungiusaqatigiuartarpaa. Malugisaannarpaali taassuma pissusia allaasoq. Qajartornermi ilinniartigisimasami aqattaagaluap oqaasii eqqaamajuarpai qajartoqatigiinnermik arlaanni ima oqarfigimmani: Tulluartoq, ajuallakkumaguit ajuallaanniarit. Isertoqarnanga oqaannarlanga: Nukkat uquna piniartuittut perornavianngilaq. Illit sungiusarluaannarniarit, piumassutsit akornuteqanngilaq. Uquna peroriartorpoq Tulluartumit nukittunerulluni. Kisianni periaatsimigut Tulluartumit allaanerulluinnarpoq. Ilinniakkani sunaluunniit iluatsinngitsooraangamiuk narrattarpoq piumajunnaarlunilu. Tulluartulli kukkunini sukkasaatigiinnartarpai iluarsiniarsaralugit. Uquna tunuaannartaraaq. Tulluartukkut aappariilernerminnit ukiut marlunnguleriallartut niviarsiarannguamik qitornartaarput. Panissaaq passusisuulluni nuannaaqisoq aalajangiivoq ateqassasoq Aviaq. Aatagigaluami aanatoqannguanut Alliamut eqqaaniutitut. Taamani illuanut saassimalersoq niviarsiarannguaq taanna inunngormat allat eqqaanngilaat aatakkui Seeqqukkut Uummannarmiut. Tassalu ukiup taamaasinerani aqqutip ajornakusoornera pillugu kalerritassaanatik. Taamaammat aalajangerput aqqutaa ajornarunnaariarpat niviarsiarannguarlu ajunngippat Uummannarmiut qujasariartorneqarumaartut. Upernassakkut sikuiartorsuulluni Uummannap tungaanut aqqunninnissaa missiliuleramikku qaannat sisamat aallarput ukuullutik. Tulluartoq Nukkilu Uquna, Angutikattak, Aqattaagaluakkullu ernersiarsuat angutikkaaq. Ikikkut Kujallikkut aallaruttorlutik qilalugarsuit silammukaat naammattoorpaat. Isigiinnarsinnaannginnamikkik Tulluartukkut Angutikkaarlu kinguleriitsiarlutik naaleqaat. Tulluartup nukki Oquna oqarfigigaluarpaa: Ingerlaartuuvugut taakku naammaginnarniartigik, toqusaaqatigiinnartigut. Nukarsuata Oqunap torlulaarpaa: Isumaqarpit kisissi piniartuullusi? Angutikkattallu aamma uagut sapinngilagut. Taama oqarlunilu Angutikkattak aapparalugu qilalukkanik ineraartalermat appiuteqqinngiinnarpaa nalunnginnamiuk malartitassaanngitsoq aammalu pisaqanngikkuni mamiasattorujussuussasoq. Qilalukkat pueqqillartut Angutikkattak naaleqaaq, tassalu Oquna kisimi naalinngitsortaalerluni. Silammut inerartaasoq qiviallattaaginnarlugu Angutikkaarlu naalitarsuatik toqusarniaannalerpaat. Piumaataarlutik toqutuaramikkik takuaat Oquna samanerujussuaq Simiutarsuup kangilequssuata nalaani suli malersortoq. Silavarsimavallaaqimmat isumaqatigiipput qilalugartarsuatik avataarsiinnariarlugit pallittorniarlugu. Pingasuullutik tungaanut aallarput. Aallarlutillu paasivaat ornittartik naalissimasukkulassuaq. Tikeriallaraat sanersuttoorsuaq naalissimagaa, kisianni anguigaraluarlugu alligaraluarlugulu uummartusoortillugu toqunneq sapileraa nuffini kisiisa sakkussamaasiullugit. Oquna kamassimavoq, ipisimavoq. Qilalugaq toqoqanngitsorsuaq naalissimavara. Taama ilani tikiuttullu suaarpai. Tulluartup quiagiinnarlugu pilerpaa: Piniagaagamik soorunami toqusarput, illinuna sukutsoornissai nalugitit. Saperukku puippat uanga anguigassavara. Oqunap narrujuummerluni sorlummippallannersua soqutiginagu Tulluartoq inerartaalluni aallarterpoq. Nukarsua kamalluni suaaraluarpoq: Ilaginneruk nuffinnik toqussavara. Oqaasii soqutiginagit naalitarsua puttuttorlu Tulluartup anguigarpaa qungasiarlugu. Qilalugarsuaq puttallaannarluni sangujartuaaginnaramiliuna. Tulluartup pilerpoq: Pisarsuagut Uummannamut kalinnavianngilagut, Tinuteqisaamut angerlaatiinnarniarallartigik. Nukarsuani piinnavillugu oqaatsini ilavai: Tamatta ataatsikkukanneq naalissimasuugutta killiffissarput qaninnerusussaagaluaq aamma maanngarsuaq kalinnialerpugut. Taama oqartorlu Oquna sorlummikkami: Kalinnissaa eqiagigussiuk qilalugartasi orninniarsigik, uanga pisarigakku kalissavara. Oqaasia soqutiginagu Oquna nusukaqatigilerpaat nalunngikkaluarlugu angajumi oqaasii pillugit kamassimasorsuaq. Qilalugartarsuarmik avataarsiinnakkat tungaannut ingerlaarput. Sivitsunngitsorlu Angutikattaap naalitarsua avatartalik tikippaat kalusiullugulu. Tulluartukkut Angutikkaallu naalitarsui ulimoorneranit ilorparluarsimasut tikillugillu Oquna pilerpoq: Silavarterlunga pisaqarniarallartillunga imaallaat kaliffissarput qaninaarnialerparput. Tulluartup pilerpaa: Taama periataarnerlutigisumik piniartoqateqanngikkutta qangali tikereerfissaraluarput kinguarsavissoqaatsigut. Taamalu oqartoq Oquna sorlummikkami: Tamatta angerlarfissarput ungaseqatigiippoq, kalilluta tikeqqaarniuteqisa. Qilalukkat anginersaat uanga pisara kalittussaavara. Tulluartoq misigaaq oqaasii akerlileriarfissaqartinnagit. Angutikkaarlu sanarfinerini Angutikattak Oqunalu eqqaanni uninngaannarallarput qilalugarsuit kalitassat sanarferersimagamikkik. Aallarsimatiaannarlutillu Oquna siuariarniartuarsinnartoq ilaasa malissimaaginnarallarpaat. Tulluartup nalunngilaa nukarsuani tumannguleruni qasukkiartorumaartoq. Nunaqarfitsik pallikkiartorlugu Tulluartup malugilerpaa nukarsuani qasukkariartulersoq. Taamaariarmat Angutikattak isimmissaannariarlugu angulilerpaa sanillerlugulu. Sanilleraluaramiuk oqarfiginngilluinnarlugu qaangeriartulerpaa qivianngivillugulu. Tinuteqisaarmiut aalassasimaalerput qaannat sisamat kalittorsuit kinguleriitsiarlutik nuimmata. Tulluartoq siulliugami eertaqaaq. Qilalukkanik kalittorsuarnit Oquna kingullersaalluni tikimmat angutaata erngerlugu paasivaa nuannaassaqanngivissoq. Asarpap Oquna pilerpaa: Anginersersuat pisarisimaqaanaasiit. Tulluutissasoriniarlugu annoqaluni pilerpoq: Angajunnguaraana perlequjaarsuaq, allamillu oqarnani. Angussuata paasiinnarpaa kingullersaalluni tikinnini aasiit narrassimaarutigigaa, taamaammat oqarfigineqaqqinngilaq. Ulloq taanna Uummannamukarnissaraluartik taamaatiinnarallarpaat. Qilalugarsuarnik pillatikutsuuginnarput aalajangerpulli aqagu Uummannamukarniaraluarumallutik. Aqaguani mattannik neqinillu usilersukutsooriarlutik ullaaralaaq taakkuullutik qaannat sisamaallutik Uummannamukarlutik aallarput. Isumaqatigigereersimapput qilalukkanik naammattuigaluarunik piniarniarnatik. Silagissuaq iluatsillugu ingerlalluariaramik qeqertasussuk qimangaatsiaannarlugu Uummannap tungaanut ingerlalerlutillu qilalugarsuit ilummukartut atiminni isigilerpaat. Tulluartoq pilerpoq: Tikitassagut qanoq innersut nalugaluarlugit immaqaana nutaartugassaannik pisaqaatilleraanni taama takanunga qanitsigilersoq. Ilaasa akuersaarpaat. Isumaqatigiipput marlunnik naaliinnariarlutik ilaqqinnagit Uummannamut tikikkiartorniarlutik. Sioraanni utaqqilluaannarlugit Oqunakkut Angutikkaallu eqqannguatigut puttussuutillartut kinguleriitsiarlutik naaleqaat. Oquna naalillarlunilu nipeeraanngitsumik avaalaarami paasillugu angajuni naalinngitsoortoq. Tulluartoq taamaajuitsoq kiisami nukkami pissusilersornera narraassimallugu Angutikattak pilerpaa: Ataguaasiit nipangernavianngilaq, uagullu naaliinnaqisa. Qilalukkat kalerrissimallutik nuulertorsimasorujussuit Tulluartukkut Angutikattaallu maleriarlugit tamarmik immikkut naaliffigaat. Naalitarsuatik toqusapallariaramikkik ilatik qilalukkanik kalillutik Uummannap tungaanut aallaruttortut anguaat. Anguniariaraatillu una soriallartoruna Oquna oqariataarami: Usiuffa marloriaaginnarniartugut. Angajunnguaramiuna nalinginnaq oqajuttartoq. Tassaasiit naaleqqaanngeriarami isumaqatigiissupput unioqqutippaa. Tulluartup pilerpaa: Ataguaasiit naaleqqaartuuneri pillugu nipangernaviannginnavit aamma uagut pisaqarpugut, suna ajorami? Imaallaat tamatta kalitassaqalerpugut. Oquna soorlumi qarnatigut patitaq. Kalittorsuullutik usiarlutillu Uummannap tungaanut aallaannaqaat. Sikorasaaraluarpoq kisianni silagissorsuummat sikut uiartertaraluarlugit ingerlalluarput. Uummannaq pallileraallu qaannat tallimat avalapput parsiaasut. Tungiminnut aallaannartullu Tulluartukkut paatitik nappartaarpaat. Nuannaajummerput parsiaasut aamma taamatut akimmatik paasivaat aamma ajunngitsut. Unnulluni alianaasseruttortoq Tulluartukkut Uummannamut apuupput qilalugarsuit sisamat kalitaralugit. Amajut Seeqqorlu tamarmik immikkut qilalugarsimasorsuit aamma tikippaat. Tulluartukkullu panissaarnerannik kalerrinneqaramik nunaqqatigiit nuannaartorujussuupput. Nuannerluinnartumik unnussioriarlutik Uummannarmiut sakimmerigaluaqigaatik aqaguani ullaakkut Tulluartukkut uteriarlutik aallarput, tassami qujasaajartuinnaramik. Angerlariartorlutik imerusuleriaramik Innaarsulimmut tulapput. Neqinik nassarnertik iluatsillugu Saattorsuaq kusanavissoq nassaariaramikku Uqunakkut Angutikkaarlu pisorujoortut Tulluartukkut Angutikattallu saattuliorniarlutik kukutsipput. Uqunakkut nunakkoorlutik Innaarsullip karrat tungaanut tarrisimalersullu Tulluartukkut Angutikattallu nipimik eqqumiigisaminnik tusaasaqalerput. Allamit tusaanngilaat qaannamik amoqqasut eqqannguannit. Kiisa Angutikattak pilerpoq: Tulluartoq Tupilliarsuaq eqqatsinniippaluppoq. Uatsinnut sanaajusimappat ajunaarutiginialerparput. Uqunakkut Angutikkaarlu kalerrikkiartupallanniartigik ungasilluallaartinnagit. Angutikattaap oqaatsini naaniariarai ungaartorpaluk sukatsikkami. Misigilerput saattuliatik qimaannarlugit ilatik tarriffiannut malilerlugit. Kalerrisagaat aalaniarluinnarput. Ingiaqatigiillutik saattuliorfik tikikkaallu ungaartorpaluk ingatsikkami. Tulluartoq pilerpoq: Uatsinnut suliaasimanngikkuni ajoqusiinavianngilaq, ujartoqisigu. Sillimaniarnissartik pillugu anguikkatik aagallarpaat. Qaannatik tikikkaallu ungaartorpalussuaq ingalluni sukatsikkami. Nipaannaa najoqqutaralugu ujartuillutik takuleriallaraat qaarsuinnarmi putu ammalortoq. Mianersoqqissaarlutik alakkariallaraat tasama naqqani naluppoq uumasupajuk ilisarsaanngitsoq ungaartorpaluttuarluni. Imaq naluffigisaa qaammareqimmat erseqqilluinnartumik isiginnaalerpaat. Puisitut seqqoqaraluarpoq, kisianni appap suluisa assinginik suloqarpoq. Niaqussaraluali paasissaanngilaq. Alakkarsimaleraanni pasitsassimagunariarami qummut qiviariallartoq siggui allaanngillap paap siggui. Iserujussuani amiilaarnartumik uisallaatai suluusapajumminit anillatseriallarai kukerujussuit peqingasut. Taavalu sullorsuakkut qummut majuarluni aallarpoq kukerujussuani iluaqutsiullugit. Majualersorlu Tulluartoq alakkarsimaffimminit tunuariataarpoq. Ujarak angisuukullassuaq tigummagu ilaasa issuarlugu aamma ujaqqanik tigooraapput. Sulloq qiterparaalu Tulluartup ujaqqamik nakkartitsivigaa. Nassataritilluni taamak imaanut nakkarpoq. Tullunilu amiilaarnavissumik ungaartorujussuarpoq. Takanani pikikkami pikikkami aappassaanik aamma majuartorsuanngorpoq. Tamatumuuna Angutikattaap ujaqqamik tigummiaaminik nakkartitsivigaa aamma eqqortilluni sisooqaaq. Taamaasisorlu ujaqqat malittuinnaat tasamunga nakkaatilerpaat ataanni nillerpallakkaangami. Nakkaatitsivigigaluarlugu killitassaasorinnanngimmat Angutikattaap ujarak angisooq sullormut tattuutingajavissoq nakkartippaa. Ujarak Appangaarlunilu tattoqilluni unippoq. Taannaqami ujaqqanik allanik nakkaatitsivigilerpaat. Sulloq milikaramikku aatsaat taamaatipput. Tulluartoq pilerpoq: Kimuusimagaluarnersoq immaqaluunniit arlatsinnut ajoqusiiniutaasimassaaq. Taamaammat aqqutaasartut ilaannut inissinneqarsimavoq. Isumaqarnerluni Tulluartoq pisarissallugu. Kanngunarsuimmakku inuit tamakkupalaanik suliaqarniartartut. Takusiuk aana qulaatuinnguatsinni minutsivikorsua issuatsiaat toquliuinnalersut, takanani naalliuttuarniaqili.